Дала цундела боху: «ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به». Мила валахь а, ша воцуш шен кхечуьнга кхойкхуш верг вуй, боху Дала. Цуьнан иштта и мегаш хилар цхьаьллиг цхьа бух бац. «فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرين». Цуьнан хьесап цуьнан Делехь ду, амма керста наха декъала ма ца хуьлу, боху Дала. Аьлча мила валахь ахь ша воцуш кхечуьнга кхойкхуш дуй ахь? Хуьлийла ахь пайхамаре кхойкхуш, хуьлийла ахь маликашка кхойкхуш, хуьлийла ахь, масала, ва Хьажи, я ва Ӏавда, я ва ТӀатӀа, я ва Докка аьлла ахь кхойкхуш башхо яц, я устаз аьлла кхойкхуш хуьлийла ахь. Ахь иштта кхайкхара хьан цхьа а бух буй, боху Дала. Мича тӀе а доьжна, муьлха бахца кхойкхуш ду ахь иштта? ХӀун бух бу хьан, боху Дала? Аят, хьадис, мичара а, стен тӀе тевжина деш ду ахь? ХӀунда аьлча Дала шега бен ма кхайкха боху. Амма хӀетте а хьо кхечуьнга кхойкхуш валахь, цу юкъа йолу Далла ахь Ӏибадат деш ду бахахь, ахьа бух бало беза, хӀара а мегаш ду аьлла. Хьан бац бух.